tenemos otro cuento. Se llama El canto del grillo y el sonido del dinero. Y dice así: un día, un indio dejó su reserva para ir a la ciudad. Claro, para el indio, aquel cambio representaba algo muy importante. Cuando se encontró con su amigo blanco, se abrazaron y comenzaron a caminar por aquella calle central del pueblo. En un momento, el indio le golpeó el hombro a su amigo y le dijo: «Oye, ¿no escuchas eso que yo oigo?». El hombre blanco le respondió: «Pues yo no sé qué es lo que tú escuchas. Yo todo lo que escucho es el paso de la gente, el sonido de aquella ambulancia, lo que la gente está hablando». «¿Qué es lo que escuchas tú?». El indio le dijo: «Nada, nada de eso. ¿No escuchas el canto de un grillo?». «No, hombre, nada de eso». El indio siguió caminando lentamente hasta la puerta de un edificio, apartó la hierba que había ahí y le mostró: «¿Ves? Aquí está el grillo cantor». El hombre blanco le dijo: «Claro, lo que pasa es que tu oído es mucho mejor que el mío, porque los indios escuchan mejor». El indio empezó a reírse a carcajadas. Le dijo: «No, nada de eso. Escucha, te lo voy a demostrar». Metió la mano en su bolsillo, sacó una moneda de 50 céntimos y la arrojó en el asfalto. El tintineo de la moneda hizo que varios de los paseantes se giraran a mirarla. Pero, ¿qué pasó? Había un hombre en un rinconcito que vio que nadie lo observaba, cogió la moneda y la guardó. El indio le dijo: «¿Ves? Esa moneda no ha hecho más ruido que el canto del grillo. Simplemente escuchamos mejor aquello a lo que estamos acostumbrados a oír». Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Hasta la semana que viene.